Nos ta bezig ku nan pa implementá e kuadro finansiero di 2024, 2025 i 2026. Zorgakkoord, ku a keda introdusí na 2023, na yüli 2023, firmá pa e partnernan. Aña pasá ta e promé aña tambe ku el a haña su espasio den e fondonan di AZV pa wòrdu ehekutá. Ki rato boso lo mira kon nos a perkurá di nos banda pa kumpli ku e akuerdo akinan, pa loke ta trata siguramente e prioridat ku a pone ku ta e promé liña. Aña pasá nos a sigui traha riba listanan di espera, a pone fondonan disponibel pa e institutonan pa traha riba listanan di espera, pero nos ta keda konfrontá e problema ku nos ta bai keda konfrontá e próksimo añanan tambe ta no ta bai ta haya asina fásil e spesialistanan. A traha durante aña ku diferente reemplasante, waarnemersnan, kada tres kuater luna ta kambia di spesialista. Nos sa di e reklamonan ku tin den kumer pa ku esaki, pero ta difísil pa hospital i pa Insan por a haya e spesialistanan nesesario i entre otro tambe pa pa respaldo. Dunando un ehèmpel di respaldo, respaldo a haya un 2 mion florin disponibel pa e por a usa, pero no por a usa nan aña pasá pasobra e no a logra haya e profeshonalnan. I esei ta lokual ta tambe ta karakterisá kuido e próksimo añanan tambe, e eskases di spesialistanan mundialmente i nos mester bai traha bai delineá un maneho nashonal kon nos ta bai atendé ku e punto aki. Na ora ki nan nos ta dirigí hopi riba Europa i manera mi a bisa den un par di okashon kaba, nos solushon ta den region, pero ainda nos no a yega na tin un strategia nashonal kon ta bai atendé ku e punto aki. Nan nos a sigui traha asi i pone e medionan disponibel pa kombatí i redusí e listanan di espera den e diferente ramonan ku wòrdu señalá naturalmente dor di e sektor mes na AZV. Nos ta sera e aña ku un resultado sumamente positivo. Aki rato nos ta mira esaki ta debí na dos kos. Uno, entradanan a oumentá muchu mas ku nos a spera i nos no a logra usa e gastunan manera nos a proyektá den nos presupuesto. Esei ta resultá den un resultado positivo pa ku e fondo un biaha mas. Un dje faktornan ku ta influensiá e gastunan sigur sigur banda di malesanan króniko ta e enbehesementu di nos poblashon. Aña pasá nos e kantidat di persona riba 65 aña den nos poblashon sigurá a sigui oumentá yegando na 19.1%. Na momento ku konstatá ku e kuido nesesario na Aruba no ta disponibel, nos ta manda e personanan afó. Aña pasá nos a manda 100 i nos a manda, no tin kantidat, el a oumentá si kompará ku 2023, pero 77% nos a manda Colombia, 1% Kòrsou, 2% ta bai Merka i 20% ta bai Hulanda. Colombia ta keda e destinashon kaminda nos ta manda mas di nos pashèntnan. Si nos wak pa ki motibu nos ta manda nan, nos ta mira ku e na promé lugá ta keda kanser, di dos lugá ta malesanan di wowo i tres lugá ta muchanan ku nos ta manda afó. Aña pasá nos a aktivá 99 biaha e air ambulance pa hiba pashènt di Aruba pa Colombia. Colombia mas tantu, air ambulance ta ku Colombia, di kual ta nuebe mas ku aña 2023. Ripará, e promé liña a haya hopi atenshon, mas dòkter di kas, mas POH, mas fisioterapistanan, tur esei pa nos fortifiká e promé liña i esei ta keda nos esfuerso tambe e próksimo añanan. Nos ta yega awor akinan na e resultadonan finansiero. Nos a sera e aña ku un resultado positivo di 101.7 mion florin na surplus. Esaki tin di hasi ku e entradanan a oumentá muchu mas ku lokual nos a presupuestá. Nos a presupuestá 545 mion i na final el a pasa 600 mion di entrada. E entrada di BBO na frontera ainda e ta nobo, nos no tin sufisiente dato ku nos por proyektá esaki bon. Esei ta resultá ku ta muchu mas di lokual nos a proyektá.